E preokupashon pa e kalidat di servisio di Laboratorio Nashonal ta un problematika ku ta eksigiendo atenshon pa algun aña kaba. Komponente importante di e solushon ta ku e laboratorio, den tempu korto, mester funshoná manera mester ta. Lansa laboratorio no ta un tarea prinsipal pa gobièrnu. E mester por traha independiente òf bou di guia i supervishon di un entidat mayor den salud públiko. Kisas den e direkshon aki mester kuminsá mira e senarionan ku AIB a presentá pa loke ta futuro di Laboratorio Nacional. Ademas di garantia di calidad, no por descuida e posicion huridico di e trahadornan, e minister encarga sa esey. E pensamentu mas próksimo pa lansa laboratorio stòp di funshoná komo un departamento di gobièrnu tabata pa kombertié den un NV públiko. Pero evidentemente no tin espasio finansiero p'esei. Nos ta dos aña mas leu despues di a lansa e idea aki. Kiko ta bai pasa? Minister enkargá Alex Schwengle ta eksponé su pensamentu. Bo ta tende ku tin hopi preokupashon over e funshamentu di Landslaboratorium i krítika. I pa un parti mi mester bisa nan tin rason ku nan tin hopi preokupashon ku e kalidat di e servisio i mi mester bisa ku ta fásil pa punta dede, pero mi ta kere ki nan ta nos tur ta kulpabel i gobièrnu tambe tin su parti di hunga den dje i ami ta durf di bisa esei. E minister, spesialista médiko, ta duna un impreshon di e modelo di efisiensia aplikabel pa un laboratorio. Bo ta end up eigenlijk no ku un destako, pero bo ta end up ta ta kontento ku sierto negoshinan ta willing pa schiet voor, dus nan ta letterlijk kumpra e e e artíkulonan, laboratorio ta haye e pòstis trabou i wardando riba e pago. E aserkamentu aki, debí ku e aparato públiko no ta sufisientemente dinámiko, ta kosta mas i esei ta hiba na un konklushon lógiko. Mi ta kere nan esei no ta diskushon, mi ta kere tur hende sa ku ta mas mihó ku e laboratorio no ta den man di gobièrnu. I personalmente ami no ta kere de overheids NV, osea e palabra overheid i NV pa mi ta algo ku no ta kuadra bon ku otro. Mi sa ku tene ta bisa si, pero tin voorbeeldnan ku si a funshoná bon i tin voorbeeldnan ku no a funshoná bon. Pero ami ta bisa bo bon kla, Smit, ku ami ta bin di zòrg i nos no por tuma niun riesgo ku bida di hende. E kier men ku no tuma rísiko si e NV públiko funshoná bon òf nò. P'esei mester un solushon mas konkreto. Mester un solushon pa laboratorium ku ta garantisá 100% ku den algun korto tempu, un pa dos aña, laboratorio aki ta bai ta funshoná debidamente manera ke mester funshoná. I tambe no solamente pa e pashèntnan, pero tambe pa e trahadónan. Pasobra e trahadónan tampoko mi ta haya ta wòrdu bon tratá, den sentido ku kada bes ora tin falta di sèn, nan ta kòrta kamindanan ku ta hasi juist e trahadónan doló. Por ehemplo, Nan no ta haya suficiente bijscholing y nascholing. Ta algo primordial pa nan por mantene nan calidad. Pero e ora, cua ta e scenarionan pa e laboratorio futuro? Nos a laga AIB haci un onderzoek mas grandi e biaha aki, den sentido nan a repasa full e analisis cu a word haci 2 aña pasa, plus nos a bisa nan nos ke un benchmarking di diferente opcionnan. Anto den e diferente opshonnan, entre otro nan a kompará no hasi nada, dus lag'é bai manera ke ta. Dus tambe per se no ta un opshon. Nan a chèk sui generis, niun hende no ta interesá den esei. Nan a chèk overheids NV, nan a chèk privatisá kompletamente, pero tambe nan a chèk pa e posishon di buta Landslaboratorium den un stichting, anto bou maneho di hospital. AIB na mes momento ta señalá kua ta e opshon mas rekomendabel. Garantisando un bon rechtspositie di e trahadónan plus garantisando un mehoransa di kalidat ta eigenlijk e forma di e stichting bou maneho di hospital. E otro bon opshon ta privatisá kompletamente, anto tur e otro opshonnan ku mi a nombra eigenlijk no ta interesante òf eigenlijk ta inferior kompará ku e dosnan aki. Mi persona mes a bisa varios biaha den prensa cu ami ta prefera pa privatisa p'e motibo di cu mi ta kere asina bo ta yega un mehoransa di calidad hopi mas lihe y lo bo baha gastonan hopi mas lihe. E minister ta admiti cu tin cierto riesgo pa loke ta e posicion huridico di e trahadornan si privatisa e lab. Consecuentemente, e scenario cu hospital ta keda un bon opcion. Tanten cu nos bay ancra Den kuantu tempu sierto garantianan ta wòrdu alkansá. Por ehèmpel, e kwalidat i e registrashon. Dus e laboratorio mester wòrdu akreditá. Nos a stipulá ya kaba ku di momento ku bai over pa hospital òf un otro forma, ami ta kere hospital ta un bon opshon tambe, ku nos mester garantisá ku den 2 aña e laboratorio tambe ta akreditá. Giovanni Müller, Notisia Anochi. Minister Schwengle ta bisa ku e futuro inspekshon di salú lo sigui kontrolá tur instansia di kuido i laboratorio pa sertifiká ku nan ta kumpli ku norma di kalidat.